Nangliphan karjuponji pu alamthe ke lapu ik henlo jo. Pini nangli dak jutang nangkedun along pen koson a-feeling dolo? Pan koson. Aske le kari lo. Mante langmepik pulo ma? Langmepik lo, ning arongpik lo. Soi jang tum ta chepatukpik lo, arlon chiri lo, alir acham ta mesen lo. Nangli konat arong pen abangsi nangkedun lo? Neli ke dak lo, Sarthe Lekthe ka, Lokhimon Andovar pensi nangli nangdun lo. Ingti arong ma, Lekthe arong abang? Lekthe arong lo. Oh. Kam kachun thagi aphan, mesen me-et si kachun thagi. An pai arjupon thupo. Alanglitum konat arong pen kevang lone, konat asor lone, chinine lang mati lasi alanglitum aphan arjuponpo. Nanglitum konat pensi kevang? Oh, nangli Ingti arong pensi kevang ma, Lekthe arong pen? Oh, pini kevang a-feeling koson lo? Oh. Kangchir kelang-it dolo ma? Oh. Dorakona is coming now. Ahut arni tangrong lo. Armu mu sitame. Ai, me atum, lok atum. Pida adap, pida arni. Rong asar pen, rup asar pen. Dovan chari amei chingri, amei riso ejang pen. Sarpi pen, sarpo pen. Ong akengri, ni akengri. Jo, rem nang, nangkachepangduk, moi nangkachepangduk pen. Piching, kali, humri nangkapale, humpat nangkapale ke. Piching alam lo ma, me lok atum. Kai arni ningke, kai ajo ningke. Man ave, peng ave le. Jo, non apor man dokok, peng dokok. Arnam aman dokok, arni aman dokok. Mir pen, milur pen, mir pen, mir alek, hijung, jangthu, sang aduk, noklang, kangthir, pindeng, sumpot, saki aman pen, kejo, pu, dengphit ke, thekthedet, lasi, nangli arju nangkok lo, me atum, lok atum. Ai, ong atum, arnam atum. Padap padap, padap arni. Rong asar pen, rup asar pen. Dovan chiri amei, chingri amei. Riso pen, ejang pen, sarpo pen, sarpi pen. Ong kengri, ni kengri. Rem nangchepangduk, moi nangchepangduk. Humri nangpale, humpat nangpale. Ke kangduk, kangduk kejem nanglitum aphan choningri cho-ardom lo. Ha?